jatta no lamswk ani YouTube channel angke ang tini Puja Suresh ni wedding thangmani yagulo ang kuno blog khainani thangmiya hingke panda sing chai phainani thango hingke tamani hingke khakai rekha blog khainani hinui ke kisa blog shoot khai rekha hingke borokni gate ni simino blog shoot khaika khaimani yagulo borokni gate bai kisa naitoka hingke tok aro gate matai rakhai tongo matai rakhai pekengena ang borok buksa thangka bising paising ko ke thangmani yagulo yang side hingke yang right side hingke orchestra cholai tongo orchestra kita kisa habinai ni ta jang ke ani logi kaisa tongo borok ke orchestra cholai tongo hingke tong aro ang o orchestra no norok kisa pono na tabuk norok hingke ang orchestra nong ni okre peka hingke yang saka paising peka ki asuk kuri mani bo gono kore hingke jamai rok ke nog bising dajak sorry anana kati norok no ang bai kwtal hamjak kwtal tei kumui kwtal no phunukmayani bagai hingke anana kati yang ke mai mirok songlai tongo ta hingke bono ang kaham ke record khailia hingke chong asugoi aro chanani hinui achukha maio khima bo 2ta baji thanga hingke maio ke chungkha aro achuk twthwk kisa no ang video shoot khaika hingke mairok bokha hingke gate bai dal no bogoi kwlang khata hingke aro sai tongkha chung ke sorry ang asuk japro ang asuk blog rok khailia hingke asukai ang tonrikha ke maisa pai kisa type ang orchestra paising thangini blog kaikhta blog kaimaya yagulo hingke asukno borok hingke yang kham tamoi rokhe hingke borok asukgui birabi wngkha ang aro ni okre peka hingke yang taibo matai rwma paising paikha kisa ayang phainai hamani jamai kwtal no thaklo rwjak hingke kaham khe nukliya hingke tini ni blog asukna ang kaham khe suru khailia hambai.